todo. Thank you.
Yeah.
Foi, então. Eu pensei que estava tão, eu pensei que estava tão, agora não, eu pensei que estava. Penalti? On dirait, oui. Где полиц? Thank you.
Franchement, je vois, on va passer le bon nez, c'est là notre sifflet, mais c'est au bêta. Allez, allez, allez.